Pathian chibai bûk in a thu thiangtho la ngaithai tiu. Romte bung 7, châng 7 a pat châng 25 chan. Khenkhatna thupi: Dan leh gitlona. Châng 7. Bang i gen ta ding um leh, dan chu gitlona a hem? Hilo e, dan ziak a het hiloleh, gitlona chu a la helo ding ka hi. Dan in, Eng kin, tiloleh, enna chu bang a hem helo ding ka hi. Gitlo chun thupiakte hi lemchâng ah mang in, keima hin enna chitin a hung umsak hi. Dan panglo ah chun gitlo chu a thi a la hi ngal a. Châng 9. Tu ma lam in dan lo in ka la hing a, himaleh, thupiak chu a hung um phat chun gitlona chu chawthaw in a hung um a, keima chu ka thi ta ahi. Châng 10. Hinna ding ah thupiak chu thina ding ahi ti ka la he zaw tai. 11. Gitlona chun zia thupiak chu lemchâng ah mang in ei hun thêm a, zia chu mang in ei that tai. 12. Ziaziakchun, dan chu a thiangtho a, thupiak chule a thiangtho a, a dik a, a pha ahi. 13. Ahileh, thilpha chu kei â dingin thina hung hi ta mai a hem? Hilo e, gitlona chu kei â dingin thina a hung hi zaw ta ahi. Tichun, gilo chu gitlona ahi ti a kilatna dingin, thilpha chu mang in ei that ta ahi. Thupiak ziakin gitlo chu gitlona thupi tak ah hung hi theina dingin. Khen nina thupi: Mihing sung lam ah kituaklona. 14. Dan chu thagau lam thil ahi ti hiu a, himaleh, keima hi taksa mi, gitlona nuai ah khotdawsa ka la hi tai. Ka thilhite hi a ngaina ka he puai. Ka thilhi nop lam chu ka hi ngai puai. Ka huat lam tak chu ka hi zaw sek hi. Ka hi nop lo lam ka hi sek chun, dan chu a phai ti ah pompi ka hi. 17. Ziaziakchun, zia thil hisaktu chu keima kha ka hi ta pua'n; himaleh, gitlona keima ah chêng chu ahi zaw sek hi. 18. Keima ah hin, zia chu ka taksa ah hin ka tina ahi, thilpha chu a um puai ti ka hi. Keima ah hin thilpha hi nopna chu a um a, himaleh, a pha chu ka hi thei sek puai. 19. Phatna ding ah bawl ka nopte chu bawl sek lo in, a diklo bawl ka nop lo haw chu ka bawl zaw sek a. 20. Tu'hin ka nop lo lam chu hawl sek ka hi chun, keima hi talo in gitlona keima ah sêmtu chun a bawl zaw sek ahi. 21. Ahi'n, zia dan hi ka hun he tai: thilpha bawl ka nop lai in phatlona a hung um sek hi. 22. Ka mihing sung lam ah hin Pathian dan zui ka thanoppi ma ma sek a. 23. Himaleh, ka taksa bâkte ah hin dan chuam dang a um hi ti ka hi. Zia chun ka lungthim ah dan chu a do a, ka taksa bâkte gitlona dan umte kiang in suak in ei pui sek ahi. 24. Aw, mi genthei ka hina lawm lawm e, zia thina taksa kipat hin kua'n ei hukdok ding ahi tam? 25. Jesu Khrista i Lalpau jal ah chun Pathian kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tichun, keima lungthim sung lam ah chun Pathian dan in na ka sêm a, himaleh, taksa lam ah chun gitlona dan in ka sêm ahi. A thu i sim thâk uh chu Lalpa'n i chan chiat ua dingin malsawmpiak ta hen. Amen.